Welcome back to our YouTube channel. So, pini abangke koson lo ho. Neli pei atum arong si do nelitum ke, amat non abangke arni kangsam hedi, outing lahei. Nepong parke jo. Hero, say hi. Neli hero lo, anparke nepong ke pusi do jo. Okay. So, nelitum hedi non hedi arni kangsam he kejui damji puta lo. Arni kangsam means non around jo 3 o'clock lo hedi non kedo. Dambomlo, konatsi kedamji ma pulo tangte nanglitum nanglangdun bom moi. Anparke mo adim lelo di nangtum aphan tame nangpaklang ponpo. Arni so lang hedi non 3 baji ta. Jo arni so la. Lake konat atovar ma pulo tangte lake hedi pu Sot Recho kedam, Sot Recho nat Sukhanjan pen dampet atovar lo lake. Sot Recho pen Sukhanjan dampet. Shortcut lo lake de. Dam vai lo. Non la konatsi chipla dampo pulote lake direct Sukhanjan main road alongsi chipla dampo. The weather is so love, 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 love. A view lang adi. Kevang vir jiding ong si non abangke neli pong aphan hedi kepajui ponji pu pini abangke la kan-demand onglo. Atipo along ka-demand, ka-demand nangpajui pon nangji pu lake. Atipo abangke kringsi anpin lo ya today. Aje mi ulang din ta. Lake di nangkedun ta amahang ta chingmurme, ame keprang pen mat hedi lapu ma nangdunjui lo lake. Ha, rindu ti lason ba ahok tin kok. Ahok alam lagi. Ini brush ta mari chule. Kalau ante nangtit nangpaklang tha brush mari. So we are 34 ma 32 tit lo. Yang jagat lo. 31 tit velo lake. Ni sar lo mati guys. Video apor masi bang ta ikse sak lo si. Kai hodi lok pi pi khodi, papa. Kam klem klem pina lek iksek le. Iksek, are, kam klem o chinine ma. Ne son kam klem adi. Dak lo me. Ang phone di lo mo chok. Ya, nang body color e weather along ma depend. Yes. My body color depends on weather. You cheap kali. Not weather, what, season. Season alongsi depend. Just kidding. Nang pocket he hai sabra. Papa. Klang apok pala. Keduk apok kali lake, keklang apok. Pinso atum hedi apok ke pu nangning oi nangni lake hedi keduk asin kali lo lake, keklang asin lo. Tang ho, last ke pujo. Oh. Keklang asin lo lake. Keklang kere kethek. Dia lebih masih peti lo. So, kele. Lake Sukhanjan lo, nanglelo yo Sukhanjan. Thar. We don't like Thar, Deepa. So guys, finally labangke son lo po Sukhanjan lo. Nangtum ne vlog song ke kaita Sukhanjan, Bokajan ke theklong o tahai po minister. Nangkepaklanglo pini ta hedi. Jo. Apu ke pini ke shortcut na pensi vang mati nelitum hedi. Pare jo. Lahelo. Anparke lapu road abangke Bokajan kedam a-road lo. Anparke pu anung anat abangke, lake Sarihajan adam atovar lo. This is how Sukhanjan area looks like. Non nelitum kedamji abangke Bokajan, lapu ta shortcut pensi nelitum dampo lapu pen jo. Left turn. Jo jinso eme jo la. Abang bi ulang la thela hai. So guys, labangke Bokajan lo. Bokajan town. Asi the-o tahai seta. Sai delo ne hepun man bidet pini. This is Trends Mall. So guys, nelitum a-destination nangkelelo. La, helo jo. Ladak si nelitum damji pu jo. Akorpi ka-demand onglo te pulo. So this is the parking lounge. Parking lounge. Yeah. Parking than jo. Parking area. So guys, labangke parking area lo jo. Gari parking. Happy? So let's go. Guys, netum non dampo pulo lo, hedi video kori longle longle ne chinine pin lang de ho, non si pin la. Si longle pulote paklang longle pulote. So guys, video करना मना है, फिर भी हम आप सबके लिए मैंने चोरी चुप के वीडियो लिया है। यह है एसेसरीज पार्ट, इसमें है box, tiffin box and pen, pencil वगैरह, और इसमें है बुक्स पढ़ने के लिए। अच्छा है ना? अच्छा है। और इधर है toys and school bag, just for kids. And ये है मेरा hero number one. इसमें है छत्ता। अच्छा, और मेरे साइज का नहीं है। दीपू से बड़ा है ना? ये भी अच्छा है, देखो तो। कलर अच्छा नहीं है। कलर अच्छा नहीं है। Abang ke jo latum water bottle kelang lok lo jo. Chone chekhang chek chek. Arlo ke iksu. Iksu ti. ये वो लग रहा है। ये वो नहीं लग रहा है, जर्किन। जर्किन नहीं। जर्किन ये ऐसा। वो लाइजॉल का बोतल। हाँ, वही तो। लाइजॉल। और ये कंफर्ट। कंफर्ट का बोतल है। बेबी के लिए। ये अच्छा है। अच्छा है ना? जीर के लिए अच्छा है। लेकिन वाटर बोतल बहुत ज़्यादा है इसके पास। Dress only 99 rupees. खाते हैं। हाय। ये है। ये कंफर्ट का बोतल नहीं लग रहा है। All time favorite is Choco Pie. वो ये तो ले लिया बेबी के लिए। क्या क्या लिया है पापा, दिखाओ। ये है for our princess and this is for our hidi kita maphan lo lang bon. Water flask. Lapu abang ke jo. Nimki. Namkeen. Kecho apart side lo pu abang ke. Marigold, like your face. Guys, non abang ke jo, Vishal pen hong nangbar-etlo, apar ke jo lang oi. Iska thela. Ma aning karong ong si di ingnek si lo pusi he, netum abang ante ma chechek si sa lo pusi. Bill kitna hai mat pucho. So guys, non abang ke shopping kori tang-etlo, non abang ke jo phone cover, phone back cover nangkenam. Ne bong hedi, poisa nangchilo dunjal he. Back cover nangvanpi ta do. Abang ke jo bang aphan si keklem pilok lang. Hai. After long time, Bharat Hotel soup. An kangchir lo na, choponpo, pare hem dampo. Ajong boho party, chunong. Laju chukhok nai ma. Son lo, nangjirpo dukan apot chomesen ma. Old memories lo hai. Nangjirpo ta sar tanglo non ne. Sar ulo. Asukpo ta sar ulo. Sap samus pasang longle bang tu ne. Udah gitu, long lang nonton. So guys, non abangke hem chedamlo majo. Tovar abeng pen hedi arve popon loklo. Arve kejang lo. Non Kuligaon anlo. Arve thepik anlo jo, thangta. Nene. Tovar charge det pilo. So guys, hem nangle-et pen non abangke hedi, ako along solo. Hem chedam thupo pu jalo non abang methang hem abang. Anke non number enlo jo, ne bai hem number enlo, anke non dampo, damloklo ne ing senang khondun. Lo, abangke ne ing gari kevek loklo. Ore. Non, hem number en jat en non abangke kedampo. Tangte laso video abangke neli dak ansi